Halo teman-teman semuanya, perkenalkan nama saya Yosua, saya dari Stika Sekarang Palangkaraya, prodi saya S1 Keperawatan, tingkat 1A, kelas 1A. Teman-teman, pada hari ini saya akan memberi edukasi kepada teman-teman semuanya, bagaimana sih etika batuk yang benar ketika kita sedang berada di tempat umum. Tapi sebelum teman-teman melihat etika batuk yang benar, teman-teman harus melihat etika batuk yang salah ketika sedang berada di tempat umum. Selamat menyaksikan. Teman-teman, itu adalah etika batuk yang salah. Berikut ini saya akan beri tips kepada teman-teman bagaimana sih etika batuk yang benar ketika kita sedang berada di tempat umum. Yang pertama, teman-teman bisa menggunakan siku teman-teman seperti ini di bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Setelah itu teman-teman bisa menggunakan tisu. Jika ada tisu, usahakan tisu ini menutup hidung dan mulut seperti ini teman-teman. Selanjutnya teman-teman bisa menggunakan masker. Usahakan masker ini untuk menutup hidung dan mulut juga seperti ini teman-teman. Kenapa sih etika batuk ini sangat penting? Karena ini untuk mencegah penularan kepada orang lain melalui percikan liur ketika teman bersin atau batuk. Baik teman-teman, sekian video kita pada hari ini. Semua video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Terima kasih. Stop acting crazy. You know I give it a good loving.